Lipi Chakma nanai. Ei, ake Bir Bikram Manikya Bahadur misil khai salang ha. Sailu kosa ba bogoi kathai phunugo ha. Thik da? Basi ama okra katrai ani sini du du unai hoi hoi. Ei, ai kono. Aphra sini khe tei nosto sondro nang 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 nang. Thik da? Raja samani kok no nayani, chwng tang hao kwlwngna tongo. O baba rok, ani bwsa rok, ani bwtwi rok, ani bayong sa rok, ang tak thai sani rok no sai khna rok kha. Thik da? Hai ha, raja salang ha. Buini bwsano ta haro di. Hakhe sama si ta. Bahai khe chini desh seijak kha, chini raijo seijak kha. Chwng bwswk dukho ma kha, pudiri sima na sibla. Ha? O bwsarok, ang tang nwng sabla thik wngjak tongo. Ang agini rajani koktwma thok, ang khnajak, ang chasrok sang ha, sang ha. Sida, ang ma ronya wngya kho, aphuru. Joto bwrwi chwrai khna phaidi, balu batta khna phaidi. Kentwi, kami, pathor, kotorma takthang, khaisuk phunuk roima kho. Aro misil khaio, raja. Khaisuk komo hai, boni khanga. Chwla kahama, Bir Bikram Manikya Bahadurni bumung. Bikram Bahadurni mwkhang. Khanga hamani, pa chwla hamani. Bose kamai si pai bila. Bose kamai si pai bila. Ha? Ta sari apu ang si sama kuo, ang basai sama gono. Apa ang saya bwrwi borok. Sari sari ma sanai sari sari. Ang dukho nang. Ani mokolni muktwi se ang kwlai tongo. O raja kwmawi chwng bwswk dukho ma kha. Ani nok ang. Apo.